Qırımtatar halqı evel-ezelden işkir ve talapkâr millet kibi bellidir. Evelki nesillerimiz eñ qıyın vaziyetlerde tizge çökmeyip, ep yükseklerge tırmaşa edi. Künümizde de ğayet muvafaqiyetli insanlarnıñ sayısı az degil. Ve olarnıñ arasında cemiyetke faydalı olğanlar da bar. Kerçek musulman içün hayırlı işnen meşğul olmaq pek zarurdır. Misal içün cami açtırmaq hayırlı misallerden biridir. Çoq yıllar keçken soñ Qırımda Qırım musulmanları kene öz küçünen camilerni tiklep başladılar ve atalarınıñ yoluna munasip nesil olalar. Elbet, yüksek maqsatlarğa yetişmek içün çoq çalışmaq ve çare qıdırmaq lâzim. Acı Enver Ümerov Bağçasarayda oğullarınen beraber Orta caminiñ açılışına öz issesini qoştı. Daa 38 cami bar Bağçasarayda yapılacaq, olar da horlar. Bu sebepten biz, qısmet olsa, ne qadar tanış-bilişlerim, biznesmenlerim var, o adamlarğa da aytıp, eşittirip, yalvaracamız, öksüz turmasın o camilerimiz. Hacı Enver ağa özü ve oğulları ögünde tek elâl işnen oğraşmaqnı şart olaraq qoya. Elâl qazanç qıdırmaq da sevaptır, muvafaqiyet ise rızıqnen bağlıdır. Doğru çalışqan adamğa Allah da yardımcıdır. Er yerde doğrulıq, qalbiñ temiz olsun. İnşallah niyetleriñize de yetersiz. Eger sen qalbiñ temiz olmasa, bir şeyni yapayım dese, onıñ hayırsız da o, hayır da olmaz. Ne qazansañ, aramdan kelgen buranğa ketken deyler. Bu sebepten doğru yol, doğru söz, doğru biznes. Dünyada elâl şaraitlerge uyğan işhaneler kün-künden inkişaf ete, musulmanlar tarafından ötkerilgen hayriye leyhaları da farqlı olmaq mümkün. Lâkin ileri ketmekniñ yolları tek paranen bağlı degildir. Misal içün sanaat, bu yöñelişte musulmanlar evel-ezelden özgün medeniyetinen belli ediler. Eski Qırımda nam qazanğan ressam Nuri Yakubov çalışa. Onıñ resimleri atta farqlı memleketlerniñ yolbaşçılarında bar ve bunıñ yanında o, öz icadında şeriatnıñ sıñırlarına riayet ete. Saña ruhset berilse, ne isteseñ yap dese, işte adam da mına Açıq coyulıp kite, coyulıp kite bu dünyada. Mesele şunda ki, musulmanlar canlı varlıqlarnıñ, insanlarnıñ resimlerini yapmazlar. Hacı Nuri beyniñ fikirince, Peyğamberimizniñ böyle yasağı medeniyetniñ inkişafına da sebep ola. İnsan yapsañ resimde, pek qolay resimniñ güzel yapmağa, amma şimdi ona qoymasañ, Kerek başqa türlü terencerek baqmağa, ornament boyunca böyle baqasıñ, işte güzellik başqa türlü, başqa taraftan qıdırasıñ güzellikni. Onıñ içün işte daa terencerek çalışmaq kerek, azçıq çoqçaraq tüşünmek kerek endi. Nuri Yakubovnıñ yazğan eñ qıymetli resimlerinden biri qadimiy Kâbeniñ resimidir. Onıñ aytqanına köre, bu kibi resimni daa iç kimse yazmağan edi. Er bir cemiyetniñ parlaq kelecegi bilgi seviyesinen bağlıdır. Orta asırlarda ilim saasınıñ dünya yetekçileri musulman alimleri edi. Künümizde ise teraze çekleri deñişti. Lâkin müsbet meyillerni şimdi endi körmege mümkün. Levhamıznıñ üçünci qaramanı da genç olğanına baqmadan, hacı sayıla. Hacı Abdureim şimdiki vaqıtta Cenübiy Qıbrıstaki Yaqın Şarq universitetinde tasilini devam ete, ingliz tili boyunca magistraturanı qazana. Bilgi qıdırmaqnı o, boyun borcu kibi tanıy. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Quran-ı Kerim bizge oqumağa nasihat ete. Bizim qırımtatarlarda yahşı bir ata söz bar, Din ilimsiz topaldır, ilim dinsiz kördür. İnsan bir quş kibidir, bir qanatı ilim, diger qanatı ise din olması kerektir. Abdureim öz yolunda münevver insanlardan ilhamlana. Misal içün, bu sene o, Amerika Qoşma Ştatlarında dermatologiya saasında eñ ileri alimlerinden biri doktor Abdurazaq Ahmed ile tanış oldı. Doktor Ahmed dört yaşında afız oldı ve 21 yaşında, 21 yaşını toldurğanda Garvard universitetinde doktoranı yaptı ve şimdi 55 yaşında orda Garvard universitetinde ocalıq yapmağa devam ete. Bilgenime köre, Boston merkezinde büyük camini inşaatını bu tamamen qarşıladı ve er sene İndiyada dört güzel büyük evçikler faqirler içün qura ve büyük çocuqlar içün bir universitet qurdı. Amerikadaki meşur ve muvafaqiyetli doktor. Qırımdaki studentlerge de aliy tasilni almağa yardım etmege azır olğanını bildirdi. Bermek içün insanda olmaq kerektir, olsun dep ise qıdırmaq kerek. Unutmamalı ki, bazı vaqıtları mukâfatnıñ qıymetini ölçemege qıyın ola ve insan oña berilgen bütün nimetlerniñ qadirine yetmeli. Vetanımda yaşağanım, bala-çağalı oldıq, qarbaba oldıq. Ana, milletimi körip naz edik, 500 yıl evelsi böyle küçlü, yana da işte milletim yana Vetanda yaşağanımız içün yana ziyade küçlü olayıq. Eñ büyük muvafaqiyetimiz, men bellesem, mına Alla Taalâ imkân berdi maña hacılıqqa barmağa, şükür Allahqa. Allağa şükür, anam, babam meni musulman olaraq yetiştirdi ve onlardan örnek alaraq men de hızmetke, milletke, Vatanıma can-yürekten hızmette bulunmağa, faydalı olmağa niyetim var.